May saman iti nakamames nga vehicular accident ang napasamak dito Ili Asanta, particular dito Magsaysay Street. Ano dito takit nakatayan iti duwa a lalaki. Dagiti nagbaling nga biktima ket managan iti Aris Quirino, Itogade, 31 ti tawen na, nasawaan, may sa asiman, nga agnay iti barangay Kalagip, Kawayan, Ilocosur. Ken ti bakride namet amanagan ti Henry Galinato I Collado, 38 ti tawen na, nasawaan met lang, nga agnay iti natakamat a barangay. Basar timparwar iti kaming iti PNP Santa nga investigasyon. Dagiti duwa nga biktima ket naggapuda ti Ili a Kawayan, nga nagturong da ti Ili a Narbakan. Ken ti nagluganan da a motorsiklo. 4:30 di kalman may nga telepon call ti naawat mi. Nang i-informar kanyami nga adda aksidente nga napasamak dito ya barangay Magsaysay District. Napan kami nga dagos di jay naibaga nga ayan ti aksidente ket nadatngan mi di jayan ti maysa nga motorsiklo nga monocross Yamaha. Kabarbaruna unay dayto itawan pa ti plaka na. Paman nga nakasangpet ti elements ti Santa PNP. Kinita mi dagiti duwa nga involved ti dayto nga aksidente ket addada di jay kanal di jay bangir na ti dayat medyo nauneg ngamin dayan nakaitapwakan da. Ngam dito motor nga simurot nga may tapwak di baba dalaing dito kalsada. Di Quirino ket natay nga insigida kalaksidan met ken ni Galinato ket na itaray pa lang ti maysa nga balay pagagasan. Ngem na ideklara met lang anatay ididimmanon iti hospital. Naka kitkita kanyada ta dito amana idi sumangpet simangpet kami di jayhan nga mabayag simarunumet laing simangpet ket talaga nga adda inom na dayto amana sinaludsod ko kanya na kita kunan hanamet nga ibaga nga adu ti inom da adda laeng inom da. Iti met pinagturong iti grupo iti preskor iti pagtaingan dagiti dua a biktima iti pinagpatpatangmi iti byuda ni Galinato ket itami nga napagamuan nga mapan iti pagilian iti San Jose, California iti asawanan inton Agosto 28. So ti tangadakel iti ladingit dagiti kakabagyan kapamilya ken gagayem ni Galinato. Iti met mismo nga ama ni Quirino ani Manong Rolando tinakapatpatang iti preskor ket itamit nga nakunana nga itatang nga aldaw Agosto 18. Ket agpamanilan ti anaknan, gapuanan tamapanman nga minen, inton Domingo, sa Pagilian ti Argentina. Ito kami amin, agbid-video okay kami ngaron. So niya to pantaw Brian kumaginar ba kan? Dito tayo hindi ka mo taday kanaka may agtong-tong-tong adwa. Tadi na may among mga pandanarbakan, diya mo mga pandanarbakan. Idon rimuardan. Sinakayan na niya motornan. Eksakto man di sa pagsakay ng motor na, eksakto man anda ko di mamang na, di opisina nga andawag da. Iso nga sinarunong humingi mawanin. Talaga munadan. Dako na pa ni Manong Rolando nga idi mapasungadan nan nga adda disgrasya ket ita nga madanaganen ket idi asidegdan ket ditan nga nalasin na insigida iti motor ti anaknan. Saan kan met anagbayag ket ditan nga nakita nan ti anaknan nga awananen iti biyagen. Nakuna na pa nga may kasyam iti panagsakaynan iti barko kadaytoy a Domingo. Gem saan kano met 10 anatuloy gapo tapim musay met 10 iti anakna. Iti met balag iti Philippine National Police ti Ili Asanta nga gan-an na iti panagmaneho iti motorsiklo kang ronaan no addaan iti impluwensya iti arak. Tapno maliklikan iti anyaman a disgrasya. Para iti preskor, Ryan Pardo.